كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, дуьхьал хаттар, беран гӀо буьйцучун цхьа а доӀа дан мегий, беран бӀаьргаш ца хилийта аьлла. Мегар ду, суннатехь деана ду доӀанаш, сийтта цигахь деанаш. Ӏусман бин Абил Ӏас, цуьнан хьокъехь деана ша, цунна ша ислам дин чу веанчу хенахь ларш, лазар дара шен, пайхамарна ша дийцинчул тӀаьхьа цо дика дира. Кхузза бисмиллахӀ ала элира шега, цул тӀаьхьа юха ворхӀазза: أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. Иштта ала элира шега аьлла. Иштта кху тӀаьхьара долу доӀа. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Иза деша мегар ду. БӀаьрг ца хуьлуш дерг цхьа деша хӀума дац, бидӀат ца хуьлу цунах по-любому. ХӀунда аьлча суннатехь деана ду уьш. БӀаьрг хилчунна, цомгуш волчунна, зудчун юкъе оцу цхьа проблема яц.